boleh segitu mula. Udah. Mati dulu. Yus, kenapa kau nama ikut KMP Gila hari ini? Aku sudah pikir. Aku sudah pikir. Esok. Sampai lagi. Jalan terus. Oke. Mulai balik kan? Ya, Sudah kau pakai mati kan? baru hidup. Mulai balik. Oke. Prak sudah bunyi belakang. Ada ABCDE-nya. Oke. Assalamualaikum dan selamat pagi pada Cik. Terima kasih kerana sudi datang ke sesi kita pada kali ini. Oke, sebelum kita melanjutkan sesi yang bakal dijalankan, so baiklah kita antara Cik dan dengan saya berkenal-kenal dulu sebelum menjalankan sesi. Yang pertama ialah nama saya ialah Muhammad Yusri, nama ponsel anda Muhammad Yusri. Tapi lebih kalau Cik nak panggil saya apa-apa, lebih mending panggil dengan Yus. Okey. Kalau untuk Cik sendiri nama apa? Nama saya Siti Fatimah. Kawan-kawan panggil saya Siti ataupun Fan. Okey. Tapi mostly orang panggil Siti lah. Okey, Siti. Terima kasih, nama yang cukup cantik bagi saya. Terima kasih. Okey, so today kita akan melanjutkan lagi sesi kita. Yang pertama saya ingin mengetahui lah apakah apa yang Cik Siti buat hari ini, dengan siapa datang sini, apa yang Cik Siti buat. Cik Siti buat apa? Oke, so hari ini saya sebenarnya plan mau keluar. Macam ni lah ni. Lepas dari kami shopping tadi dekat mall, terus saya pilih untuk datang sesi lah dengan pacar saya, kami bertiga. Oh, so kawan-kawan Cik dah di mana? Tunggu di luar atau Oh mana? tidak, saya datang sini sendiri. Oh, okey. Okey, terima kasih. Okey, so Cik Siti sebenarnya dari mana ni? Dari negeri mana ya? Asal usul? Saya sebenarnya orang Tawau Sabah. Oh, Sabah. Ya, Okey. dari sarang Tawau. Jadi boleh lah ikut ucap Sabah ni kan sama ni? Boleh. Okey. Okey Siti, okey. Ucap Sabah kita. Okey. Boleh. Okey. Boleh baca barang. Okey. Okey. So, macam Siti cakap tadi Tawau. So, di sini kita mau tahu lah dari Tawau. So aku mau tahu latar belakang Siti ni sebenarnya macam mana, macam family ada anak berapa? Oke, saya ada 9 adik-beradik dan saya yang nomor 5. Okey. Di atas saya ada 4 orang abang. Lepas tu saya ada adik lelaki 2 orang. Lepas tu selebihnya perempuan. Oh. So maksudnya kalau daripada keluarga Siti lah yang kakak paling tua lah maksudnya. Oh. So Siti ni umur berapa dan abang-abang tu umur berapa dah? Abang saya paling sulung umur dia 29, di bawah dia 27, di bawah dia lagi 26, lepas tu 25, lepas tu saya 22. Yang di bawah saya tu semua masih ada yang baru masuk diploma, ada yang baru 20 tahun, ada yang baru habis SPM, ada yang masih sekolah rendah juga. Oh, okey. Terima kasih nak nampak keluarga yang meriah kalau raya. Okey lah. Okey. Okey. Mungkin untuk keluarga so macam kan ramai. So macam mana keluarga tu kalau macam balik kampung atau macam mana apa? Kalau untuk balik kampung, saya ambil situasi raya kan. Ya. Kalau kami balik kampung tuh memang sangat kata orang huru hara. Mau menyiapkan 9 orang adik-beradik ni, terutama saya sebagai kakak sulung kan, abang-abang saya pun selalu bagi saya mau kemas semua sebab orang tengok saya ni perempuan kan. Jadi semua baju-baju orang saya yang atur. Semua ini adik-beradik saya punya barang-barang semua saya yang atur. Jadi untuk mau pergi kampung tuh betul-betul memerlukan kata orang satu kesabaran yang tinggi lah. Apalagi adik-adik saya masih kecil tuh ya lah, bukan tahu apa-apa pun kan. Orang yang tahu bermain, tahu barang-barang sosial, mandi apa semua, tinggal pergi kampung. Oh, saya lupa mention, kampung kami dekat Sandakan.
batu tujuh. Jadi dari tahu ke Sedakan tuh boleh cakap jauh juga lah. Kadang-kadang disebabkan abang saya pun sudah besar-besar semua, kami selalu balik kampung 2 kereta lah. Satu kereta tuh parent saya dan adik-adik saya, satu kereta lagi saya dengan abang-abang saya. Oh, okay. Paham. So maksudnya being kampung tuh memang ambil masalah sampai memang huru hara segalanya. Betul, sangat huru hara. Oke. Terima kasih atas itu. Oke, sebenarnya sebelum ini Siti ini ada ambil mana-mana sesi konseling ataupun ini sesi yang pertama lah. Ini merupakan sesi konseling saya yang kedua. Oh, so ingat tak nama ingat tak nama konselor yang pertama kamu berkonseling itu? Perempuan namanya, kalau tidak silap saya ada Wan Maimunah. Oh. Lebih kurang macam itu lah. Sebab saya pun sesi pertama itu sudah lama sebenarnya, sudah dalam tahun 2020. Oh, okay. Kira cukup lama juga kan? Betul, sama-sama. So, okay. Nampak, maksudnya ini bukan sesi kali pertama lah. Bukan. Tapi dia sesi yang dalam tempo yang lama untuk kali yang pertama. Betul. Oke. Jadi kita boleh lanjutlah di sesi selepas kita berkenal-kenal. So, sebelum saya melanjutkan sesi, saya ingin menyampaikan satu benda lah. Kamu boleh menyampaikan apa-apa sahaja yang ingin disampaikan, karena kita berpegang kepada kode etika kerahasiaan, di mana antara Siti dengan saya sahaja yang akan mengetahui apa-apa yang berlaku dalam ini, kecuali melibatkan pihak ketiga, seperti pihak ketiga melalui contoh kamu mencederakan diri kamu ataupun benda yang membahayakan kamu, saya dan orang sekitar. Tapi dengan persetujuan kamu lah. Adakah kamu setuju untuk melanjutkan sesi? Setuju. Oke. Oleh itu saya ingin bertanya lah, Siti sebenarnya datang pada sesi kali ini, adakah terdapat beberapa perasaan ataupun masalah yang dihadapi oleh Siti sekarang lah? Ada. Tentunya ada. Saya baru putus dengan boyfriend saya dalam 2 minggu lalu. Kami baru putus tu pun kata orang putus dengan cara yang baik lah. Sebab dia cakap dengan saya, dia tak boleh sudah teruskan hubungan kami ni. Dia sudah tiada perasaan. Dia sudah rasa tidak cinta, dia tidak sayang saya. Padahal saya dengan dia tu bukan sekejap, 4 tahun. 4 tahun tu bukan masa yang sekejap untuk saya melupakan. Lepas tu saya sedih lah sebab dia ni memang cinta pertama saya. Memang saya cinta gila punya gila sama dia ni. Sebab dia ni crush saya dulu masa zaman sekolah. Jadi masa dia sekolah tu kan dia tua daripada saya, tua dalam 2 tahun macam tu. Masa saya tingkatan 3, dia kan SPM. Jadi lepas SPM tu memang kami tiada apa-apa kontak. Adapun sebab kami berkontak dekat IG lah. Jadi lepas tu lama-lama berchat dalam masa lama juga lah dalam masa perkenalan kami tu. Ambil masa dalam 6 bulan ke 8 bulan macam tu. Lepas dari situ kami bercinta. Jadi bila bercinta sudah lama lah rela kami sampai family dia pun kenal saya sudah, family saya pun kenal dia. Pernah lagi tu kami bawa dia pergi bercuti, dia pun pernah bawa saya pergi family day dia. Jadi memang rapat. So sebab dia cinta pertama saya kan, dia lah boyfriend pertama saya yang kata orang betul-betul cinta hati saya lah. Tapi 2 minggu ni saya pun tak tahu apa mau cakap. Saya sangat sedih. Jadi sok perkara itu, sorry mau tanya, kenal dari IG itu Instagram betul? Oke. Instagram itu kenal sebab satu sekolah ataupun memang berjauhan LDR atau macam mana? Saya kan crush dengan dia. Jadi saya memilih untuk follow dekat Instagram lah dulu sebab
Saya tidak mau dia tengok saya di real life. Saya takut dan tidak capai ekspektasinya. Macam kalau dia tengok saya, kenapa begini kah yang crush dengan aku? Kenapa begini rupanya nih jeleknya bidaknya? Saya takut dia pikir macam tu. Jadi saya tidak berani untuk approach dia secara face to face. Dan saya pilih untuk approach dia dan follow dia dulu. Itu pun lepas dia sudah habis sekolah, barulah saya berani untuk dekat dengan dia. So maksudnya dia habis SPM di sekolah yang sama, baru Cik Siti berani untuk kontak dia lah. Betul. So sekarang umur Cik Siti sebenarnya berapa? 22 tadi kan? Oh, kebetulan maksudnya dalam tahun 2018 macam tu kan? Lama, memang lama. 18 tahun 2022 lah kan? Okay. So, okay di situ. Jadi benda ni sebenarnya mau tanya lah, dia mengganggu Cik Siti, mengganggu sangat-sangat mengganggu Cik Siti. Sangat-sangat mengganggu, terutamanya ialah bila saya dengan dia ni, dunia saya boleh katakan dunia saya memang baik-baik saja, semuanya berjalan dengan lancar dan seperti apa yang saya mahu. Sebab bila dengan dia saya rasa betul-betul saya keluarkan diri saya yang sebenar, betul-betul memang dialah saya punya dunia, tiada yang boleh gantikan dia di hidup saya. Tapi once sudah putus dari dia ni, dunia saya macam tunggang terbalik. Sebab saya rasa dialah yang menjadi pemicu dan pemangkit untuk menjadikan dunia saya lebih baik. Jadi bila saya sudah tidak dengan dia ni, emosi saya tu jadi tidak stabil. Sebab dia je boleh buat saya happy. Dia je kira macam dialah tempat bergantung saya sebenarnya. Biarpun saya sudah ada abang yang kata orang cukup supportive juga lah dalam diri kami ni, tapi jujur saya cakap memang dia yang menjadi sumber kebahagiaan saya selama ini. Jadi memang kebahagiaan tu memang dari dia saja, memang harus dari dia lah semua satu kan. Sebab memang dunia saya berpusat dengan dia. Memang harus time tu memang dia lah. Ya, sebab dia cinta hati saya. Oh, faham. Okey, nampak memang daripada apa yang disampaikan memang tengok dapatlah lihat daripada betapa Siti menyukai dia. Ya, saya cinta dengan dia. Bukan di tahap obses sudah, tapi memang saya cinta dengan dia. Dia lelaki yang pertama dekat dengan saya. Sebab abang-abang saya ini semua garang, terutama abang saya yang sulung tu, semua garang. Jadi bila dapat lepas ataupun abang saya macam izinkan kami untuk sama-sama tu, sebenarnya itu pun bukan proses yang mudah. Berapa banyak kali dia perlu kena reject oleh dia punya makan. Tapi bila ada satu peristiwa ni yang berlaku masa kami masih kira macam masih PDKT lah, janji punya sedangkan masih dekat, dia ada tolong abang saya. Jadi abang saya mungkin rasa macam budak ni baik juga kan, sebenarnya aku approve lah dia dengan adikku. Dan gitulah. So aku tanya, lepas dari semua tu kan dah bahagia-bahagia, tapi lepas tu akhirnya macam dia tak berapa baik endingnya. So mau tanya, apa yang berlaku terhadap apa perasaan Siti, apa pemikiran Siti, apa yang berlaku sama Siti, apa tingkah laku yang berubah daripada Siti lah. First tu sedih, memang sedih. Bayangkanlah, dia orang yang pertama saya akan lari bila dunia saya sedang tidak baik-baiknya. Dia adalah bahu pertama yang saya cari bila saya perlukan tempat untuk bersandar. Dan dia adalah kata orang sandaran paling nyaman untuk saya bersandar sambil saya bercerita-cerita. Dia memang pendengar yang baik. Dan sebelahku student sekarang lah kan, saya memang cukup stres dengan saya punya final exam, dengan saya punya assignment. Jadi segala kekalutan yang ada di kepala saya tu semua saya luahkan kepada dia sebenarnya. Memang dia lah orang pertama yang saya cari selain daripada saya punya parents dan juga abang. Siti sangat sedih lah, kecewa. Sedih. Awal-awal tu saya menangis, saya tidak mau bersosial pun. Ada kadang saya skip kelas sebab saya tak boleh fokus pun dengan apa yang lecturer ajar. Saya sebab pikiran saya tu, kenapa dia buat aku macam ni? Kurang apa lagi aku sampai dia buat macam ni? Dah boleh jadi ni, aku mesti juga menang hatinya balik. Oh, so maksudnya Siti memang still nak fight untuk dengan dia.
Ya sebab macam saya cakap tadi, dia cinta pertama saya kan, cinta hati saya yang paling, dia tahu saya macam apa. Kesayangan saya lah pokoknya. So maksudnya sepanjang Siti dengan dia yang itulah merupakan kebahagiaan terbesar Siti lah. Ya betul. Dia pandai keluarkan satu side yang saya pun tak tahu saya ada side tu. Oke, macam saya cakap tadi lah, contohnya, didikan abang-abang saya ini keras. Saya dilatih untuk jadi orang yang kata orang keras lah, sebab abang-abang saya semuanya ada yang askar, ada yang polis, ada yang bomba. Jadi kata orang memang didikan orang tuh masya Allah memang keras. Jadi bila dengan dia ni, saya ada satu side yang kata orang soft side lah, yang sifat sisi saya yang lembut yang jarang saya keluarkan dengan abang-abang saya, sebab abang-abang saya ni kan jenisnya yang kata orang kalau umpan batu mungkin batu pun terbelah oleh orang, sebab orang memang keras. Jadi bila saya dengan cinta hati saya ni, memang satu sisi yang kata orang sisi penyayang saya tuh betul-betul keluar dengan dia. Sisi yang saya perlukan kasih sayang, saya juga ingin menyayangi, memang rasa untuk dicintai dan mencintai dengan dia tuh ada. Nampak di sana memang Siti memang sangat-sangat sayang. Betul, sangat-sangat. Tapi sekarang ini saya mau tanya, dari Siti sangat marah tak dengan dia? Sangat marah tak dengan dia? Sejujurnya saya paham aja, mungkin first itu marah, sangat marah. Kenapa dia ambil keputusan macam itu kan? Tapi lama-lama saya berpikir mungkin ada sesuatu yang dia nampak kurang dengan saya, dan kekurangan itu membuatkan saya perlu untuk saya mesti juga buat macam ni, saya mesti juga ubah penampilan diri saya mesti juga berusaha untuk menangkan hati dia balik. Sebab saya sudah pernah taklukkan sebelum ini kan, jadi kenapa tidak boleh takluk untuk kali kedua? Saya mesti, walau apapun caranya, saya mesti juga dapatkan kasih sayangnya. Maksudnya kasih sayang tuh memang dari dia siapa kamu rasa? Sebab dia dunia saya. Di sini kenapa kamu rasa dunia dia? Memang orang lain tak bagi kasih sayang dengan kamu. Dia tidak paham, orang lain tidak paham saya macam mana dia paham saya. Kenapa kamu berargumen seperti itu? Disebabkan macam ni. Saya pun adalah juga try untuk meluah kepada parents saya kan tentang apa yang saya hadapi, apa hari saya macam tu. Untuk pengetahuan serius, family saya ini memang jenis family yang kata orang tegas dan strict lah. Jadi apapun perkara sepele, saya ini pula jenisnya yang penyayangkan. Apapun perkara sepele, saya akan ceritakan kepada keluarga saya, dan keluarga saya akan berpendapat macam ni. Oh, kalau macam tu je, aku pun boleh buat. Kalau macam tu, orang lain pun boleh buat. Tapi bila saya cerita dengan cinta hati saya ni, dia akan wow, iya, hebatnya sayang saya ni. Tania, nanti kita pergi self remote ya. Kau bagi tahu aja kau mau apa, nanti kita cari. Dan macam tu. Kenapa saya berargumen macam tu? Sebab dia memang faham saya gila-gila. Itu pendapat Siti kan? Jadi Siti rasa kenapa dia tinggalkan Siti kalau dia masih sayang? Saya Kenapa? rasa mungkin dia stres dengan tempat kerjanya kali. Apa buktinya? Sebab dia tuh kan baru naik pangkat. Bukan naik pangkat, dia baru dipindahkan. Dia sebenarnya cinta desainnya sekarang. Jadi dia baru dipindahkan tempat petugas di satu negeri lah. Dan macam kita tahu susah banget untuk menyesuaikan diri di persekitaran baru nih. Mau kenal orang baru, mau kenal atasan baru, mau kenal roommate baru, apa semua memang susah. Dan awal-awal dia pindah tuh dia ada juga cakap lah yang dia stres, sebab orang-orang semua macam palau dia. Sebab dia satu negeri kita kan. Jadi di tempat tuh kalau orang Sabah nih, orang tak seberapa berkenan, sebab mungkin ialah kita paham juga ada language barrier dekat situ kan. Jadi dia pun macam tak seberapa mau dikawan orang, sebab entahlah, mungkin sebab dia orang baru kali. Jadi orang tengok dia macam masih nut begitu. Jadi logik kah dia untuk tinggalkan
Siti sebenarnya kalau daripada masalah itu dia boleh cakap dengan Tika yang tengah stres. Kan apa-apa Tika bilang kamu saling each other, saling komunikasi, saling bertanya. Tapi kenapa bila dia stres ditinggalkan pula? Sedangkan kenapa ketik? Itu Kenapa tempat baru. memang harus tinggalkan kan? Itu tempat baru, dia pun kenal orang baru, bukan di tempat kerja dia itu tidak perempuan. Nah, jadi apa yang Siti coba Manalah tahu masa dia stres tuh di tempat kerja baru tuh ada perempuan datang yang comfortkan dia, kan kita nggak tahu. Nah, jadi boleh jadi masa tuh ada perempuan yang datang comfort dia apa semua kan, boleh juga jadi penyebab kenapa dia tinggalkan saya. Malah tuh dia rasa dia rimas sudah betul dengan saya dan dia memilih untuk tinggalkan saya, boleh jadi macam tuh. Kalau sudah Siti tahu macam tuh, kenapa Siti mau fight untuk orang macam itu? Sebab saya sayang dia. Memang sayang tuh memang boleh datang dari situ saja kan? Saya bagi Siti pikir. Mungkin orang semua tak sama, tapi orang yang tidak hargai Siti perlukah untuk sama-sama Siti? Siti sekarang cuma dia yang hargai saya, cuma dia yang hargai. Siti dia yang boleh paham saya. Sebab kenapa Siti tutup mata semua untuk orang lain, betul tidak? Dari cerita Siti tadi semua Siti sebenarnya sekarang tutup mata, memang tutup mata. Siti tak tengok pun tepi kiri kanan. Memang Siti tertuju. Siti sendiri cakap tadi, dunia saya ialah dia, dunia saya itulah dia. So jadi bila Siti cakap, saya dunia itu. Jadi Siti tak pernah pun sebenarnya tengok sekeliling yang ada. Tidak, sebab pada saya dia memang pernah saya Cik Yus. Dia memang tempat untuk saya ceritakan semua masalah saya. Dia mesti juga, walau apapun caranya, dia mesti ada dengan saya. Sebab dia paling paham saya. Maksudnya paling paham dengan Siti. So kenapa dia tak paham Siti bila ditinggal dan pergi dengan perempuan lain? Mungkin macam saya cakap tadi lah, mungkin dia rasa rimas ataupun bosan dengan saya. So jadi Siti rasa kenapa dia boleh tinggalkan hubungan bertahun, boleh tinggalkan macam tu saja? Dia bosan. Kalau maksudnya dia jumpa orang macam tu, apa sebenarnya? Cik Yusri pernah dengar pepatah? Apa tu? Yang 4 tahun akan selalu kalah dengan yang ada di depan mata. Saya dengan dia LDR. Cuma tanya, hubungan tu memerlukan kepercayaan antara satu sama lain kan? Yalah. Jadi sekarang ni Siti hubungan yang jarak jauh tu macam mana boleh hancur macam tu je? Even orang yang dekat pun hubungan tu boleh hancur kalau salah satu kepercayaan dia ada. Betul tidak? Betul, tapi entahlah, saya betul-betul saya sedih dan merasa terkilan bila dia memilih untuk tinggalkan saya dan dia cakap saya sudah tidak perasaan dekat kau. Sangat buat saya terkilan. Kenapa buat aku macam ni? So di sini saya dapat tahu sebenarnya apa yang saya jatuh. Saya bukan untuk mengasar atau memberi kata-kata yang untuk sama Siti kasar, tapi memberikan pemikiran Siti terbuka. Sebab Siti sekarang ni tertuju kepada dia dan benda tu bikin Siti menangis, bikin Siti stres, bikin Siti tidak mau bersosial. So di sini sebenarnya Siti boleh fikirkan mungkin bukan rezekiku, sebab dia bukan jodohku. Walaupun aku sayang sama dia, aku sayang sangat sama dia, tapi dia adalah orang pertama yang bekukan ais dalam hati saya nih. Kan Siti sendiri cakap tadi, tidak mustahil untuk dapat kali kedua. Maksudnya tak mustahil ada individu lain untuk bukakan hati Siti yang tengah beku sekarang balik. Betul tidak? Tidak, sebab mata saya hanya tertuju kepada cinta hati saya. Kalau tertuju sama dia, jadi Siti rela tak jadi isteri kedua kepada dia? Tidak. Tidak. Saya mesti juga jadi yang pertama dalam apapun keputusan dia buat dalam hidupnya. So kalau ada isteri kedua, Siti Tidak. Kalau dia kawin dengan orang lain, saya tidur di tengah-tengah tuh. Maksudnya di sini, kalau Siti mau sama dia, kenapa dia tinggalkan Siti macam tu je? Dia boleh bincang dengan Siti kan? Kan Siti bincang baik-baik, tapi Siti tahu sendiri mungkin dia ada perempuan. Di situ. Dan Siti ada sendiri cakap. So apa? Kalau dia terus sayang Siti, dia tidak buat macam tu. Sebab bila seseorang sayang dengan Siti, dia tak pernah tengok. Kita bagi tengok
Keluarga memang ganas, memang kasar. Dia pernah tinggalkan si Tita. Oke, bagi saya bertenang dulu. Kenapa kau tinggalkan aku? Oke, bagi saya bertenang dulu. Sebelum ini, dalam kami 4 tahun ini, dia tidak pernah lah tinggalkan saya. Pernah pun, tapi dia bukan tinggalkan sebab orang lain, sebab dia pergi latihan 6 bulan. Itu je lah masa kami lost contact tu, tapi tak juga sampai 6 bulan. Dalam 5 bulan setengah je. Lepas tu yang setengah lagi tu kami berkontak juga balik. Jadi ini macam kira kali pertama dia baru tinggal saya. So memang kali ini memang bikin Siti kecewa lah. Sangat. Sebab saya tak expect pun dia buat saya macam ni. Okay, sekarang maksudnya saya boleh dapat sebenarnya Siti saya memang kecewa karena ditinggal oleh dia. Itulah pemikiran Siti yang sekarang. Ya, sampai saya tertanya kurang apa bahasa saya ni. Kalau duit ada juga, cantik pun cantik juga, Ya betul. pintar pun pintar juga. Kurang apa lagi dia perlu cari dekat orang lain yang tidak pada saya. Hah? Kalau Siti sendiri perasan dengan value Cik Siti, kenapa Cik Siti tidak ubah, coba untuk bukan perbaiki, meningkatkan lagi diri Cik Siti? Cik Siti serius, cantik, memang cantik, nampak berduit apa semua, dan Siti sendiri cakap. And lelaki bukan seorang sahaja, bukan seorang sahaja. Ya, tapi dia seorang yang pahami saya. Oke, kalau dia pahami kenapa tinggal Cik Siti? Macam saya cakap lah, mungkin dari masa ataupun dia ada orang lain. Oke, kalau dari Mas perlu tinggalkan Cik Siti. Mana tahu dia perlu masa untuk dirinya sendiri juga. Oke, kalau begitu perlu kan cakap berbincang baik-baik, memutuskan hubungan. Iyalah, perlu lah bincang. Setahu saya, lelaki akan cuma perlukan masa dan dia coba minta cakap bagi aku masa untuk sementara. Dia tidak cakap semua tinggal. Dia cakap Cik Siti sudah cakap tadi, dia mau tinggalkan. Apa lagi argumen yang memang dia cakap macam itu? Dia bermaksud tidak sendiri. Betul. So, kita ubah pemikiran terakhir Cik Siti. Saya ni orang yang biarpun saya gagal atau biarpun saya sebelum ni macam ni, saya boleh bangkit sebab saya ni mempunyai value diri yang tinggi. Tapi Saya iyalah kan. Saya sedar juga sudah. Dalam sesi ini saya banyak peluang kali, di luar saya dari pandangan. Saya sedar saudara yang saya minta juga buruk-buruk sangat sih cantik juga. Mau Ya, dicakap berpendidikan, saya sekarang yang ambil PhD. betul. Ada juga orang approach saya, yang approach saya tuh bukan orang yang calang-calang juga. Betul. Pegawai TLDF. Tapi entahlah, sebab saya rasa saya masih tidur di kepompong yang sama kan dia, macam saya cakap tadi kan. Dunia saya tuh berpusat dengan dia, memang dengan dia aja saya punya dunia. Bayangkanlah dari saya habis sekolah, masa tuh dia habis sudah latihan. Jadi masa saya sambung, lepas tu ada beberapa dalam 2 bulan 3 bulan macam tu saya kerja, dia yang ambil saya. Lepas tu dia hantar saya pergi kerja. Lepas tu kalau dia tak boleh ambil saya, dia bagi tahu abang saya pun ambil saya. Lepas tu kalau dia cuti tu, memang juga saya cuti. Kadang-kadang kami pergi bercuti lah, kami kadang-kadang pergi pantai, pergi dating. Tapi dating kami yang paling hebat setakat ni, kami hiking sama-sama. Jadi mungkin segala kenangan tu yang buatkan saya betul-betul masih berputar dengan dia pun. Betul. Okey. So nampak sudah Cik Siti dah makin Saya rasa saya masih terkilan sebenarnya, tapi mungkin saya perlu berubah juga kali ini. okey, hebat. Siti ni hebat bagi saya. So sekarang saya mau tanyalah kepada Cik Siti, apa perasaan Cik Siti yang sekarang dan pemikiran Cik Siti yang sekarang? Saya sejujurnya masih kecewa dan rasa macam marah kenapa dia buat macam itu. Tapi pada masa yang sama, saya sedar juga lah yang mungkin dia tuh memang dunia saya, tapi saya ini bukan satu-satunya dunia dia. Okey.
baru 2 minggu kan. Ya betul. Mungkin memerlukan masa berbulan-bulan juga untuk lupa. 4 tahun itu bukan masa yang sekejap tahu untuk melupakan setiap detik kenangan yang kalian pernah buat kan. Betul. Adik-beradik saya pun berkenan dengan dia, parent saya pun berkenan dengan dia. Kami sudah jumpa family masing-masing, sudah ada family day masing-masing. Jadi semua itu pun perlu masa untuk lupa. So mungkin nampak sudah Cik Siti dah boleh fikir dengan baik, perasaan Cik Siti pun lebih baik daripada sebelum sesi. So sekarang ni saya mungkin akan merumuskanlah. Cik Siti ada sebut pasal Cik Siti tak dapat move dengan dia seperti orang yang terbaik yang pernah Cik Siti jumpa dalam hidup, dan ini susah dapat approach daripada keluarga, tapi dia usaha gila-gila sampai dapat. Tapi masa pindah tempat kerja tiba-tiba tinggal. Cik Siti cakap masih boleh, and saya cakap bukan tak cakap boleh, tapi bila dah sampai kena macam tu, Cik Siti kena tak boleh terbang attachment dengan dia, sebab benda ni akan merosak, menyebabkan Cik Siti emosi dan kelaku yang tidak terkawal. So benda tu semua perlu dihilangkan bagi Cik Siti masa. Nampak Cik Siti macam serabu. So bila lepas sesi ni Cik Siti masih serabut yang sama kah ataupun kurang serabut dah? Kurang lah, sebab saya sudah suarakan isi kepala saya bising kan. Kurang lah. Okay. So mungkin Cik Siti mungkin lepas ni boleh berubah, mungkin dah dapat nasihat-nasihat, pemikiran baru. Boleh juga. So Mungkin saya boleh coba untuk ceritakan dengan abang-abang saya kan, dengan saya punya ibu. Boleh. So sekarang ni masa pun menunjukkan 1 lebih dah. Mungkin saya pun ada kegiatan lain, and sebelum saya menamatkan sesi saya ingin bertanya lah, ada apa-apa yang ingin disampaikan oleh Cik Siti sebelum kita akhiri sesi? Saya dapat anak. Jadi terima kasih diucapkan kerana mempercayai sesi kita. Sesi kita memang kita berdua yang tahu, dan etika kerahsiaan tetap terjaga. Okey, terima kasih Cik Siti sekali lagi. Terima kasih Encik Yusri sebab sedarkan saya. Yeay, habis sudah Berapa minit? 33 minit gila.